uiththé, héndilla fottí cóore cóore Coktor mazé uiththé, fottí cóore cóore musolman ókkolóre tabbe banaiyé. Thes lodde hattí musolman ókkolótti, tabbe banaiyé de haré musolman ókkolóre. Toi maredde haré musolman ókkolóre, bum buadde hoçé, bum fúçibálla musolmanor farar mazé. Mane, iín añárar koume zodi hókumot faito, bawar faito, añárar koume yó endilla goittó. Añárar koume goittó, añárar koumottú yó cisín óito. Toi ehón zottót mane añára rengot zai no fari, pawar nai, pawarot zai no fari, tóile añárar tida asé cisín giyói añárar koumore oinno kiyé banar kiya, añárar nosol ziba anewala ar janewala ziba e said ibar mazé, Bharotor elakar mazé ziín soille, iín Briticor sistem soledde zuge zuge aijja foijjonto, cisín aijja foijjonto soli soli aiyedde. Aijja foijjonto soli soli aiyedde. Fonna iín dila foredde ere, foradde ere. Abke zo, yián to hátta dui hátta, 6-7 din, 8 dinor mazé hodugún mani maijjé de yián. Yián ottú baro arekkán cis onorare, dase hailla, fouru bútore uggúa, Bangladecor bordaror mazé uggúa Bangalor Bangali ar dase bordarot maramari óiye buli hoito, óiye buli hoiyóre hodún kissú hotábattára hoiyé diye, kintu kissú hotábattára furaiyum, 300 maincór loi maramari óiye en hor. Bout, bout hotá, iín ki goribo fúniso agottí, baade hotá ari. Ó, Shamil, bála asó, ekkán hóbor foóñsai. Aijja iyót asé 11টা 10টা, 10:45ttú cúru gorí. Beci heavy maramari soler. Beci heavy, beci heavy soler, beci soler. Bormar military dui tin zon aiccé. Aijja ki ducmon, ki ducmon hoiyé, añárar bái India asé, retaliate gorat asé, maramarit asé, ehóno asé. Beci heavy soler, beggúne dua goriba. Aijja hottú honda ki ducmon, ehón diya aijja hoiyé, ehón diya. Beggúne ekka beci gori dua goro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asón? Alhamdulillah, bála así. Onorar hañsé ekkán duar aros. Aijja 31 tarík Disemboror. British government loi beca beci mukabela óiye. Toi onorar hañsé duar aros. Acá gorí onora beggúne dua goriba. Allah añárar báindor kamiyab gore. টুমরো সীমান্ত no man's ল্যান্ডে। Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. এখানে Cúor zolamal. Myanmar অভ্যন্তরে Lahanattar maincór boinol. শব্দ হচ্ছে। এখানে আমরা Kutta ol. Myanmar সীমান্ত কাটাতার Ó cúor zolamal. দিতে সীমান্ত Toralla buli jan de de juddó goredde. Cúruttú maicce de íba honnúa sinno né? Ó, Mog bagir kemp hodún gíra diyóre loibe. Onse berere dhoba. Mailor kúñça 45 lombor, 40 lombor asé de éçe. Toi kemor mazé de asé onse bere hoódde éçe eriya, Mailor kúñça 45or éçe. Héçe hodún manúic Mog bagiye de asé hórkot goijjé de, loraiyé de, tálla buli military hodún kánsamma, military hodún de asé, fara táikke de ítara giyói. Fara gorottú giyói, ítara zaga ín dohól goijjé. Dohól goijjé buli hoi ere biri dui border order uradde ere Mog bagi aiyére rati gíriyoré maijjé. 810 dahotte en hoilde manúic íbaya. Abas loiyóre onora buzót debo manúic íba. Ere uggúa Bangali uggúa maitté de dekór, Tumburu no man's land or mazé maramari ódde. Tumburu no man's land hoódde héçe, añára, aññí nize baze bout bosór foijjonto aññí táikki, aññí sini zaga híno, ei hísabor uore hoóidde riya. Uggúa górot faledde gas baade, górot faledde gas baade, no man's land or ata asé, Tumburu de uinnar ata asé, iniriya górot faledde gas baade, uggúa 20 bosóijja gas no táibo, lorai goríbolla, mura eriya, 20 bosóijja, 30 bosóijja uggúa héttor gas no táibo. Mura ferar mazé. Górot faledde gas baade. Zaru gas, muc gas, tuc gas, da asé, jaun gas, taun gas, honikor górot faledde hín baade, ene bamboijja murar mazé, 20 bosóijja uggúa zoitta gas udda no táibo. Héçe maramari diye en hoódde. Ó Allah. Héçe maramari diye en hoódde.